Malparadu iha Banku Nasionál Komérsiu Timor-Leste, kuaze 4%, mai husi kréditu ne'ebé BNCTL fó ba setór privadu sira, liuliu iha projetu konstrusaun. Maibé negósiu ki'ik sira ne'ebé asesu ba kréditu iha ne'e, barak liu mak grupu mikro pekenas empreza, no mós grupu produtivu sira. Banku nia papél mak ne'e, kan se hakarak atu, ita hatene katak banku nia papél ne'e mak mobiliza depózitu, depois fó fali kréditu ka lae. Ne'ebé, bainhira banku iha mobiliza depózitu ne'ebé ke, mobilizasaun depózitu ne'ebé ke forte, entaun ne'ebé bele fó fali kréditu ne'ebé ke barak liu ba ita-nia ekonomia, signifika katak ita kapitaliza ita-nia ekonomia. Ita lori osan ne'e ba fali ita-nia ekonomia. Entaun banku nia papél maka partikularmente, hanesan ha'u dehan ne'e, se osan sira ne'ebé ke ita konsege mobiliza ne'e, 60 ka 70% husi ne'e ita bele fó fila fali ba ita-nia ekonomia liuhusi kréditu. Liuliu kréditu produtivu sira, kréditu sira ne'ebé ke ita fó para ita-nia setór, liuliu ba setór privadu sira, ba ita-nia empreza sira, para sira bele prodús sasán, bele prodús servisu, bele halo servisu iha setór sira ne'ebé ke importante ba ita-nia rai. Hanesan agrikultura, peskas, pekuária, turizmu, manufatureira, ho mós, karik iha mós iha petróleu. Iha setór sira-ne'e maka ita espera katak bainhira iha fundu ne'ebé ke, osan ne'ebé ke sufisiente aloka ba sira, liuhusi banku ka, husi governu ka, apoiu husi governu ka. Entaun, bele primeiru prodús, emprega ema atu servisu barak liu. Segundu, prodús sasán no servisu. I kuandu ita hahú prodús ona sasán, prodús servisu, ita-nia produtividade ne'e sa'e. Entaun, ita, em primeiro lugar, ita bele substitui importasaun ba sasán sira-ne'e husi rai-li'ur.